io però voglio vedere il film no dai ma fallo sia che io voglio vedere oh ma che vai ah no sono bella perché l'ha messo dietro a marco? no stavo riprendendo il cielo secondo me ma è buono è madro però sì sì ma sì ma non è ma non ci vediamo no a te no non ci ho fatto molto bene ah ma fuma dai ma stavo andando al spettacolo eh ma voglio vederlo anch'io no a te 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 E lo so E non dico la coreografa Ricavata